KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra kaw, April shata 7 ya jahpawt, hkying 3 aten daram kaw nna, KIA hte Hkuilung kaw dap jung nga ai, Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. April shata 19 ya shani hta mung, KIA masat 9 dap ba ginra, Tanggaw Bum grup yin kaw, KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin nna, Myen hpyen dap kawn, jet nbungli helicopter ni hte mung, gasat poi byin ai makau grup yin hkan, bawm wa jahkrat ai lam, jak sanat ni hte gap gasat ai lam ni galaw ai a majaw, makau grup yin hkan na mung shawa ni hkrit tsang nna, hprawng yen ai lam ni mung nga ai re hpe na chye lu ai. KIA masat 8 dap ba ginra kaw mung, April shata 19 ya shani, Myen hpyen dap ni hte KIA hpyen hpung ni, namma makau kaw gasat poi byin ai lam nga ai sha n-ga, Sisak hte Panghkawn ya lapran kaw mung, Hkamaya 385 ni hte KIA masat 5 dap dung kata na hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. April shata 19 ya shana hkying 6 jan aten daram hta mung, Sadung Bum kaw dap jung nga ai laknak kaba dap, AMT 365 dap ni kawn, KIA masat 5 dap ba, masat 3 dap dung ginra maga de, laknak kaba gap bang ai lam nga ai hpe mung na chye lu ai.